পরিষ্কার ঘোষণা করতে চাই, মায়ানমারের সীমান্ত খুলে দেন, নিরস্ত্র মুসলমান, আমরা জিহাদ করে আরকান স্বাধীন করবো ইনশাআল্লাহ। Bri wa si lo, Musolon ti so ba lo bana, kuma te nai lo ti so, nuan ti ko lai bana, ma te nai lo ti ko lu gai bare. Laitta aiyóre duar kúl en hoó. Te duar zodi no kúlen hoilé añár zamaire fitte yar agottú dui tin matta. Te tiañ gunari loiye, tiañ gunari zodi no dosen hoilé tor zamaire ere táite no diyum. Añí keén sotorottú hoóidde. Te beci nirjaton goijjé. En maze egaze egaze maiyafuaindóre endilla gore de, rait biyale gori ore. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore dosra Eid Mubarak. Alhamdulillah, onorár muúntu aigiyói goi bái, teli no diye or mikká. Kessú zoruri hotá hoibolla onorár muúntu aiccí, alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorir. Te Allah añára onorá beggúnore zendilla ók, ocánti ók, cánti ók, Eid fora óiye de yiánor maze beca beci cúkuriya gorir. Hár maa boinain, baf báiyain zedún asó beggúne Allar hañsé cúkuriya adai goriba. Ar hás goríyore fura Rohingya zati zedún asó beggúnore añárar boucómuzi Ataullah sábolla dua goriba. Ar Arkanor bútore asé de añárar hókkor jamator báiyain aijjó foijjonto mukabelar maze hítara aijjó redi. Hotónor maze hoinilla, hotónor maze hoinilla no, hísab sára ói giyé goi. Onora beggúne fura Rohingya zatiye dua goriba buli aca gorir. Aijja duiye parle hotá hoó zaibo. Te hás goríyore onorare hámica hoói di, seippe aijja Arkanor bútoror ziín niki Rohingya asé, ítara beca beci kúci zahér gorédde dahá zar. Ar Mogor midiyattú dase ki hoódde iín ó añí tuáñrare fúnaiyum. Ar Bangladecór maze añárar hefazoti salamor murubbi ókkol, alem hozorot ókkol ziín asé, onorare añárar torfóttu, Rohingyar torfóttu beggúnore Eid Mubarak. Allah taala onorare endilla aró mozid añárar muhábbot gorí musolmanor abasore onora tuliba buli aca gorir. Ar Bangladecót zedún baf báiyain, pablik báiyain asó, onora beggúnore añárar torfóttu Eid Mubarak. Beca beci cúkuriya gorir, hás gorí onorar muúntu aiccí kessú zoruri hotá hoibolla. Hotá ziín sole híin tulá zara foredde añárattú, añárattú uite endilla goijjé, ite endilla goijjé, ki ódde, ki no ódde, híin tulí zara foredde koumor muúntu. Maincé zani faribólla. Yá ekkán. Ar eçé Borma Arkanor maze ziín niki goto hailla kurban goijjé de, kurbanor maze Mog bagiye goru diye musolmane Rohingyaye beca beci kúci zahér gorédde, luwai luwaire azadi gorí tará Eid gorí faijje, tará dase beci kúci zahér gorí faijje, Mog bagiye goru diye. Te inor babote kessú hotá añí detailor sáte onorare buzái diyum buli aca gorir, fura Rohingya zati cúndor gorí fúniba no. Hotá ekkán 2 minit lamba óileyo ki goittám, añára hotá hoóar maze lamba ói zagói. Onora fúni faijje de óile onora faidar maze tákiba. Fura koumore hoitó saidde iín añára viral óibolla no, viral ówa no foribó. Iín honikka gom hoibolla yó no, tuáñra bála hoibolla no, añára dhoóñr manúic hoibolla yó no. Añí iín hoóidde leuzu hílla koumor babote, koumor mozulum maa boinaindor hátore hoóidde. Onora buzí faijjó né? Cúkuriya. Cúruttu tuáñra deikkó, kena gorí ore Bangladecor añárar hefazoti salamor murubbi ókkol hotá tulí dóridde, iín ekkana furan óileyo, dui ek din óileyo tulí dóridde, kiyólla ki, hone ki goittó saádde, iín añí onorare buzái dibolla, iín ekkana gorí ore mara dahái dibo no. Tóile báiyain, hotá cúru goríyum, toi yiántu, goto hailla ziín kurban goijjé, iínor babote kessú hotá hoó zaibo. Ar falile lamattú uggúa añárar báiye, añárar uggúa mastor báiye hotá hoibo, onora cámo fali incállah fúnaiyum. Cúkuriya. Toi ehón Arkanor bútore ziín niki Rohingya ziín mar báiye, maa boinain, baf báiyain mozulumor cíkar, zulumor cíkar boni giyé de, tará zendilla hoór héndilla gorá foredde héndilla kessú hotá añí onorare tulí diyum. Mondhut, Busidong, Rasidong, zeçé zeçé Rohingya zati asé, eçé eçé eriyar hotá kessú tuáñrare detailor sáte buzái diyum buli aca gorí. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pake onorar muúntu aiyóre, añáre onorar muúntu, añí uggúa gunagare, onoráre hotá buzái faridde, onorá muhábbot goróde, onorá fúnode, murobbi ókkol, onoráre beca beci cúkuriya. Toóu aññí hotá cúru gorí, aññí hotá cúru goríbar agottú yián toó goto hailla Mog bagiye boro diye hoódde kúci zahér gorédde iín kessú fúnaiyum. Ar Bangladecór mazé hodún maa bóinainde bisar dedde, bisar gán ekkán onorá fúni saiba. Ki hoitó sadde, ki buzaitó sadde. Yá eén thaimor mazé zodi Rohingya maa bóinaindóre zulúm gorédde ói tákile, toi onorá hondilla buzór, yián aññí onoráre cúndor gorí share gorí diyum, onorá fúni faribá. Maa bóinor mukór zuban aññí onoráre tuli diyum. Tóile aññí hotá cúru gorí, yián toó goto hailla ziyán BTV tuli diyé, Mog bagir midiyattú yián kessú aññí tuáñráre, BTV dahái faille dahái, dahái no faille tuáñráre abas fúnai age aññí. Toó fúnai baade lamattú aññí cúndor gorí tuáñráre hotá hoiyum. ဒီကနေ့ဟာ အစ္စလာမ်ဘာသာဝင်တွေရဲ့ အထွတ်အမြတ်ပွဲတော်တစ်ခုဖြစ်တဲ့ ကုန်ဘာနီအိတ်နေ့ဖြစ်ပါတယ်။ အာရက္ခတပ်တော်ထိန်းချုပ်နယ်မြေအတွင်းက မောင်တော၊ ဘူးသီးတောင်၊ ရသေ့တောင်၊ ကျောက်တော်၊ မြောက်ဦး၊ မင်းပြား စတဲ့မြို့နယ်တွေက မွတ်စလင်ကျေးရွာတွေမှာ အထိမ်းအမှတ်ပွဲတော်ပြုလုပ်နေကြပါတယ်။ အစ္စလာမ်ဘာသာရဲ့အယူအရ ကုန်ဘာနီရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဟာ စွန့်လွှတ်လှူဒါန်းခြင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရပြီးတော့ ပွဲတော်ကာလအတွင်း နွမ်းပါးသူတွေကို တတ်နိုင်သလောက် အသား၊ ငွေကြေး စတာတွေလှူဒါန်းပြီးတော့ အချင်းချင်းကူညီပြီး ကုသိုလ်ပြုကြတယ်လို့ မွတ်စလင်အမျိုးသမီး ဒေါ်ချိုချိုမာကပြော Fúni faijjó. Onorá Rohingya zati baf báiyain fúni faijjó, itará ki hoiyé de onorá toó buzí faijjó, buzí de itará buzí faijjó, tóile aññí kessú hotá hoiyum. Itará hotá hín hoódde eri buijjó niya. Toi eçé maiyafua añára Rohingyar, uggúa maiyafua uggúa morotfua hotá hondilla gorí hoiyé de tuáñra fúinno. Buzí faijjó né? Itará mani ki héndilla Rohingya ókkole héndilla Mog bagi ókkole beca beci taráre héndilla id goríbolla, taráre héndilla goru zoraibólla, taráre goru diyé héngor, taráre dase héndilla yar age no tákile ehón Mog bagi nili aiyóre baade itará, Rohingya Arkan te dhoór há hoile hók, te itará nili añára beci cántir sáte, azadir sáte kurbani gorí fari, añára beci loillore sáte kúci gorí fari, hotá iín beci buzar no, cúndor gorí buzáiye no. Hodún aññí edún lamba gorí tuáñrare fúnailam de. Tóile aññí ar detail ot zaigói. Detail ot zaile onorá buzí faribá, itará hoitó sádde ki Mog bagiye goru diye, Mog bagiye dase fottí zaga zaga héndilla, Mog Musolman cúndor gorí miliyóre loillore sáte azadir sáte tará dase táikke mani kúci goijjé, endilla dhoilla bodhoilla hotá ókkol eçé tuli diyé no. Tóile aññí kessú hotá detail or sáte buzái di. Goru hontú diyé de hontú no ane de Rohingya zati iíne muúntu aiyé de yián deké de, gorí giyé de yián de, fisóttu aibó de yián de, fisóttu gorí félai de yián, muúntu aibó de yián tará no deké. Dintiya baijjaiyóre, raittiya baijjaiyóre, raittiya maa boinore zena gorí matárottu lifi diyóre, ek hottá fet bóri bát dile, Rohingya iínottú fúrai zagói. Tuáñrattú hoó forer, tuáñrattú fiçar dore, gulir dore hoó forer de nái sóiyi. Hókkan hoó na hotá. Tuáñra hókkan hoó na hoó. Toi théndilla zodi azadi sáte zodi Rohingya táki faredde ói gile, toi maa boine en fote gañçe iskulor hañsat, mura hañsat, nizor gór táki, bari táki, eçe gañçor maze, mura bútore, jongolor maze, plastik táki, ere mura hañsar maze kiyólla táka fore? Yá ekkán. Kintu onorare buzíbolla hoóidde, no? Cúkuriya. Tóile kurbani ziín goijjé, iín hondilla gorí goru diyé dé, hondilla gorí kurban goijjé dé, hondilla gorí Mogore ki goijjé dé, ki diyé dé, iín aññí tuáñrare kiliyar gorí buzái di. Toi Busidongor mazé uggúa baser bóli hoó ekzon. Toi Mondur mazé zibá niki Maa Sidikka ar uggúa goru maánnor bóli hoór, goru sódor gorí dé, hítan ono goru maánnor hoór, nam héndilla diri. Ar uggúa hondilla de, sáf sutara sáda mikká fucák loiyóre onorá to dekón, añáttu nam loite uddá bicí ocánti lage dé. Nam loite uddá gaar mazé kura gubaijjé man lage dé. Toi tuáñra dekór Mog bagiye goru der buli hoiyóre, muúntu di fothó diyóre hondilla gorí gorédde, iín tuáñra beggúne deikkó dekór. Toi iín ki gorí yóre diyé dé, hondilla gorí diyé dé, iín ekkán agó tuáñra to buzí fara no foribó. Detail or sáte aññí tuáñrare buzái di. Tuáñra zindigi bór no buzíba. Kiyá? Tuáñra no buzát tákiba dé. Tuáñrattu bafor dinna, maar dinna, tuáñrattu furana adot ín félai no faró dé. Kiyá? Tabboi gorí aiccé, tuáñrar baf maye tabboi gorí aiccé, tuáñrar maye tabboi gorí, tuáñrar bafe dadaye tabboi gorí aiccé dé, ítarattu zindigi bór tabboi gorá táa foribó. Tuáñra tabboi gorí gorí tuáñra hoboror feçot zaiba dé. Tóile yá goru hín diyé keéngorí? Iín tuáñrar goru tuáñrare diyé dé. Ek lombor. Dui lombor mazé maincóttu dhahañti gorí gorí baijja baijja ere ítar agottú 20 lak, 10 lak, 15 lak, Mondur mazé, Busidongor mazé Thiañ loi de híin dahati gorí gorí thiañ loi de ya duniyar muúntu, duniyare dahái bolla ar, Mog bagiye de asé, goru diye cánti gorí kurban goitté giyé de, miro aiccé moiccé bula. Há, miro aiccé moiccé bula. Miro asur ala, niu asur ala, asé asur ala. Corom no lage? Tura hodún bagi, bagi ekán hókumot goríbar, há, bagi hókumot héilla goródde, onto Bormar military aile tuáñra, siyara dahá no zaban gorí Mog bagiye, giya dahá no zaban gorí tuáñra Bormar military no dhoror hon no ne. Te ore min biya de cotto de mari bicai bicai fele te tuáñra in asura hókumot goródde ni. Ar Mog bagir dalal din asó, tuáñra Mondut bosi dangor maze. Añárattú tuáñrare ar rakí, supai rakí bolla honó hotá nai. E tuáñra maincóttu, tuáñra maincóre dómok di di buzai buzai 10 lak, 20 lak tiañ loi liyóre kurbanir muúntu goru yar age de asé, lorai gora foribó buli hoiyóre goru gún loi zai zai, koumor goru gún loi zai zai, Mog bagiye thalai goi, ei itaccíra tuáñrar goru gún tuáñrare diye. Tuáñra hoóde sódde añárare Mog bagiye Arkan Armiye beca beci añárare izzot goijjé, añárare kúci gorí bolla diye. Corom no lage né? Háiya corom nai? Allaye tuáñrare corom torom háiya goré de hín tuáñrare no de. Há? Hénken duniyar maze háiya nai, zattú háiya nai, héttu iman ó nai. Tuáñrattú iman ó nai, háiya yó nai. Buzí faijjó né? Añára tuáñra loi, tuáñra tará loi namatite hoitte no, to tuáñra héng gorí, fet baijja héng gorí, dui oro or mikká saf gorí gela tulo. Tuáñrattú tiañ loi, tuáñrattú goru gún loi, tuáñrattú mal samana loi, tuáñra goru hítara, tuáñrar goru gún tuáñra diyóre, tuáñra kalla engori fet baijja engori kúci goror, engori cukuriya dan hor Mog bagir. Há? Ó tuáñra hoódde Mog bagi sára añárare Arkan iyar moto hók honikka no dibo, añára cúndor gorí, tuáñra beci cúndor gorí táki diba. Beci cúndor gorí táki, táko no né? Uggwá dhoóñr gorí dhaba matile mudda maincór Mog bagi beggún giya, Ruáingar fara golo goi. Tok de murad zaibo. Ítara murad zagor hañdattú añçi zane. Há? Lasta bái añçi, añçi fare né yala. Kiyal goró né, ére Arkan Rohingya Salvation Army asé de, hína dhore, ítara zagor hañsa, mura hañsa zane. Corom laga gorí uto. Ontu nizor koumore zena gorí aiyér, mari aiyér, zulum gorí aiyér, tuáñra ar ek dhákottu giya, maiyafuain morotfuain beggúne añárare beci azadi sáte luillore sáte héndilla, ito hoón na né? Ítara Arkan Army polare bole, ito bole beci bole cúndor gorí bole, id gorí faijje bole, giya gorí faijje bole. Buzí faijjó né báiyain? Dekó na hálot. Iín ekzonottú 10 lak, 5 lak, 20 lak, 15 lak, héndilla gorí baijja baijja tiañ loiyé hoódde. Ehón adá góntar agottú Monduttú hóbor hoiyé de. Monduttú hóbor hoiyé de, e fara ítara dahá ditam na? Lombor só ítara abas tó fúnaitam tuáñrare. Mane ítara asé de híyan tó táki no fare. Keéngorí goijjó, keéngorí no goró, hoi aiccé né? Há? Hondilla gorí goru diyére duniyar muúntu dahái, baade maincóre mari mari tiañ loi loiyóre, eéngorí tuáñrattú fet baijjé dé. Há? Yakkán. Ar uggwá Ruáingar media ye hoódde, Ruáingar uggwá uggwá media, goru sudar ba goru sudar, tar baf dada beri tui de hon Mogor boda suiyódde baade gom suiyódde zindigit de nai uçá. Tor, tui keéngorí ére, tor mugot tui ére Arkanor bútore ni, tará na, no fari, bola duri hoó, tui kella Arkan Armye beci cúndor gorí ére goru zoraite diye, kurban goitte diye, baade, cúndor gorí ére, beci muhábbot goijjé, Mog bagiye goru diye, hála goru ba goru. Há? Zindigi bór Mogor boda hoñsara tábi no uçá. Tui uggwá duniyar muúntu hotá hoódde héndilla gobor no uçá. Media kol no ne. Fosaiya gamma hori maras hotá. Hozonor fiçe aiyé sisa hotá ne. Saudi Arab ma boite te uçá. Mojbur no goris. Mojbur no goris. Erai felaiyum, aiyé durus kura erai felaiyum. Honíkkare honíkka koumor Mog bagir uzu dudi hoiyót dodi gile, tuáñra tuáñra fun maramari dogói, Ruáinga Ruáinga fun maramari dogói, Mogor uzu hoiyót dodi gile, bafor uzu zam no diyum. Moge añárar maa boinor holot tuille de, Moge añárar gura gura boin endore rep goijje de, Moge añárar baf ma haçi félaiye de. Óre Mondur sina fatti forzonto ki goijje de, drone mari mari tuáñra sokor maze beçi endor giya baza baza niki? No dekó tuáñra sokor na? Óra media fun marar dóra. Gammang hoiccé óra hotá. Beçir fúañti gúm no zaibo, thiañ yó sine, fuain yó sine, óra koumoré zulum goré de inkilab no sine tuáñra. Koumoré, maa boinoré rape goré de, sur goré de, zena goré de, mal samotti hári loi féle de, mosjid madrasa fura di féle de, maa boin rasta rasta rape goré de, zena goré de, gúm zaite no de, háite no de, bar zaite no de. Ín to tuáñra sokor maze ki giya mara do niki? Mog bagire dui tulo de, sut mara leri fuain. Mog bagir fisor beçir fuain ekkol. Haya sorom nai? Eçé online maze bola farok ba duñrer. Allah gore modde hotonor maze har hikka no zai. Meherbani gorí añáráre mojbur no goijjó, tuáñra halika no, tuáñra halika bát hoó diyo no, halika gúm zo diyo no, tuáñra halika thiañ sine diyo no, aró maincé sine, aró maincé Arkanor, aró maincé Arkanor hók ore sine, beggún sine, ekzonore ekzone attack goríbolla fikir yián meherbani gorí Allar waste tuáñrattú maf sair. Attack goríbolla yián fikir no goijjó, zattor ekzonottor ekzon hom no. Buzí faijjó né? Yián Malaysia, Malaysiar maze ekzonore ekzone attack gorí beci din basi no fare. Attack goríbolla cesta no goijjó, meherbani gorí. Manúic tuáñra no to. Allar waste tuáñrare mana gorí de. Tuáñra ekzonore ekzone attack goríbolla zu no goijjó, fikir no goijjó. Attack goríyore aijja 8 bosór attack gorí ki gorí faijjó tuáñra? Halbar hári aijjó roডai. Koumoré ekzonore ekzonore, baade endilla goijjé, fondilla goijjé, emmikká tailla hotá hoó de, sorom sara maincór fuain. Isab gorí gorí hoiyó hotá. Manúic tuáñra no, aró manúic asé. Tottú hoito gom no lager, tor hotá tui zagói, tui ar zonore attack no goribi. Añára attack gorir né, tuáñra goille añára tuáñrare zuab didde. Hare udan, udan mandakka hare attack goijjé de dahá di, social media ma dahá di. Attack goríbolla cesta goró, añára attack gorí de no, añára zuab dide. Zuab dile yián hóraf ói zagói de. Etolla meherbani gorí hoijja no dibolla, online maze fosad no goríbolla fikir goijjó. Ar misá hotá hoó ham goríbolla Rohingya zati. Misá hotá hoó, nizor ful baraibolla, nizor giya baribolla, nizor leader hoibolla, misá hotá hoó bad dibolla goi. Misá hotá hoile nizor dam tula no foribo, misá hotá hoile nizor dam homi zagói de. Ar ar zonore hóbor ekkán dite, híyanore beci saá siti lela mul sai siri gori diyo. Atto atta faile cúndor gori diyo. Buzí faijjó na? Toi tuáñrattú kiyólla goli gile, tuáñrattú zindigi abadul abad zagói de Mogor boda hoñsara, boda hoñsara zindigi fela diba tuáñra, tuáñrar bafo, tuáñrar addada, addada beggún Mogor zonom tuáñra dok. Etolla Mog loiyóre Rohingya loi ro goijjé de etolla tuáñra Mogor boda eri no dodde. Tabboi fuain, dalalor fuain, samijor fuain ókkol, cukul koror fuain ókkol, Arkanor bútore zetará asé Mog bagire thiañ, koumottú baijje baijje thiañ loi loi tuli tuli lazottú ya kurbainna gori di buli hoire social media maze bada gagir ambala, ambala, ambala guzor odde tarare hoidde uçai. Hotá hoiddin gollot óile dahá dis, yián gollot hoiyé yián hois. Añára limit cross gorí de, ere bútore no, tuáñra añárare limit cross gorí fela bohót de. Nize bát háiye dile tor bafe tore cúndor gorí zonom di fúçaiye de gile tor koumore ki zulum goijjé de yián báfi sai ere goris na, ham mumikká hotá hoiccé na. Example hotá yián bolo, tui tará hoó ite hóraf, ite sur, ite dahait, ite bormac, tui ki? Tui horiya, tui hon faccós? Hotá hín hoite beci báfi ar báfi sinti sa hoó ar no. Akol demak asé no no? Allah ye demak diye no ne? Common sense kodin matá matá asé no no? Há? Bade gal baijje de, baijje de, baijje de, baijje de, ar din dóri hono zone zodi baijje de en gole, hote more Rohingya ye beizzoti goijje, Rohingya ye beizzoti goijje, beizzoti goro goro de, tuáñra beizzoti goro de, tuáñra nole hana song gom manúic goro manúic attack goro ni. Hafez Ataullah munafek, beiman, ARSA hodin beiman, dahait, bormai sur, bormai sur, bana ARSA, ARSA zone goijje de ni, ar gun sokor maze tuáñrar beri ende tola da bado niki, no doko niki soke, in gela na. Bana ek gunor galla hos, ar gunor galla no hos. Añára hondin hoiyi, ar tui bormaci goijje, ar tui giya Israel maze bormaci goijje, hara hoiyi dahá di tui social media maze. Tuáñra galali goille forottú zuab dibe. Dahá de. Hone dahá dibe, dahá de. Hon bidi mazé hoi dahá de. Tuáñra tuli diba, añára dekíle añára tuáñrare zuab diyum. Kiyán añárar gán hóraf ói zagói, añárar gán gail ói zagói, tuáñrar gán hádis ói zagói, tuáñrar gán dase moska ambur ói zagói. Hé niki? Cúndor gorí matá mazé asé de, báfi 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 ham goró goi. Dec de giyói, bekkún giyói, dec ó giyói, bari ó giyói, gór ó giyói, zobin ó giyói, goru ó giyói, sompotti ó giyói, bekkún giyói no ne. Aijjó kiyólla sibar táka uçé. Hé? Cúkuriya, ya kam báiyo. Cúruttu tuáñrare hotá ekkán daháilam añí. Añárar Bangladecór Hefazot Islamor murubbi ókkol báiyain ze tará, alhamdulillah, alhamdulillah, cúkuriya. Beca beci taráre añárar torfóttu respect. Añára beci cúkuriya tuáñrare, Allah taala tuáñrare aró héndilla mohit. Allah taala tuáñrare goríballa toufik douk. Añára Ruáingalla abas tulódde, añára Ruáinga mozolum ókkolólla, Bormar military edde Mog bagi zulum goródde, inor abas tulódde. Añára lidar ore dóri félai de, inor abas tulódde, inor mazé onorare beci beci cúkuriya. Alhamdulillah. Buzí faijjó né? Añí tuáñrare hotá iín ziín hoiyí, iín beggún aṭṭu aṭṭa loiyóre Arkanor mazé Monduttú direct adá gonthar age hotá hoi bade tuáñrare hoidde. Goru di de hín, ar mata hoidde goru di de hín. Ruáingattú baijja baijja Ruáingar goru loi giyói, yar age maincóttu tiañ loiyé 10 lak, 5 lak. Iín tiañ loi loiyóre Ruáingar amottú bari diyé. Ruáingaye hoódde añáráre bicí cúndor goríyóre muhábbot goijjé, añáráre luwellere azadi tadi id goittó diyé. Corom no lage? Há? Hotá yián zubanottú niyalati corom lagóri hotá. Eto tarabong óile Mog bagi hoódde eçe bicí tarabong, bicí hókumot bóle. Tó tará siyara keno dahá? Mog bagire military no dara hon no? Há? Tóile Ruáinga zati baf báiyain, tuáñrar ekkán añí aijja bútoror hotá hoi. Tuáñra cúndor gorí fúniba, Mog bagi iín tuáñrattú ziín asé sák gorí harí así hái felaibó. Mog bagi héçe zindigi abadul abadul aiccé fán, Israfile cíngat fúde fán, Arkanor mazé hókumot gorí no faribó. E hé dura, Mogor hókumot gora hé dura. Maincóre dhahati goríbo, maincór ziyáindore, Ruáingare rape goríbo, zena goríbo, dhahati goríbo, ar mottok social mediar muúntu aiyóre ki goríbo? Añára de asé Ruáinga loiyóre, Mog loiyóre, miliyóre bicí cúndor gorí táibolla sair. Baáttu hodún maincé hoóde héndilla goródde, media ókkole hoódde, endilla hoódde, iín goríbo de. Eçe ar hé dura, hókumot gora hé dur. Yián nai tuáñrare yar age hoódi, yián dódi Bormar military ye Cinare ekkuare ki gorí félaiye, ek gorí félaiye. Yián aste aste direct, Cinar ham direct no, aste aste moti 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 alluwe zaga foribo de. Saiyó tuáñra. Héçe Amerikar dóilla uggwá maincé zodi Arkan hát di sai, ere zodi sábbit de félai zodi gile, héçe Mog bagi hodin ki héçe? Ere dibo lage né? Zindigit no fariba. Tóile koumor kessú mal samana sompotti asé de iín, Mog bagittú háiye óile, Ruáinga fargaraiye óile, ítara onek gana zaiboi, hókumot héddur mofura zaiboi. Saiyó tuáñra. Te hétolla baf báiyain, maa boinain, zedún Ruáinga zati asó, onora Allar waste tuáñrar hók gore, tuáñrattú zodi tuáñrar báiyaindore Arkan Ruáinga Salvation Armyre zodi muhábbot lage de óile, Háfez Ataullaré muhábbot lage de, zar zar ze zentu fare héntu, BDB tulat táko, abas tulat táko, nizor hók jamator báiyaindore muhábbot goró, ítarare tiañ do, ítarare fecá do. Buzí faijjó né? Alhamdulillah, cúkuriya, ar ekkán kucír hóbor. Beca beci dua gorór Bangladecor kemor mazé Arkan Ruáinga Salvation Armyre tuáñra ze ze báiyainde modot goijjó, tará zaga zaga zare zare diya fore, zeçe zeçe mozlum ókkol asé, héçe héçe zaiyóre kurbainna goru ókkol, kurban ókkol di faijjé de, beci beci kúci laiggé hóbor fúniyóre. Aijja taráre di bóliyóre, tará honó nize hálika háne, taráre egana goijjé, baf ma foijjé, beggúnore alhamdulillah, Bangladecor kemor mazé zar zar zaga mazé tará tará kurbani goríbolla gusto di faijjé de, yiánor mazé beci beci cúkuriya gorír, alhamdulillah. Te hétolla baf báiyain, nizor hók nize loite, duniyai yiánor mazé bazi ól, boddo ól, tuáñrare honó Amerika, honó Bangladece, honó kabba kula magaiye, honikka ye homor aide tuáñrare hók loi di no faribo de, yián ottu golla habos fonna loba báiyain. Zar hók tattú lowa forede, zar hók tattú mari lowa forede, zar goru godamot baijje tattú holla gala diya forede uçot. Tuáñrare honikka ye hók no dibo, tuáñra duniyai hók loi dibo buli hoi, ere duniyare bisar dode, iín beggún behar hín. Iínor mazé honó ekkán accú uçú no gore tuáñra goródde iínor mazé. Noóile aijja ho bosór óiye, 50-60 bosór óiye Rohingyalla duñredde, Rohingyar activist ókkol, Rohingyar hók tuadde social duniyarattú, kabba kola zamagattú duniyar international justice ottú hóbor sodda, hóbor hendile iya tuáñrar hóbor heddur. Amerikaye direct zuwab diba lage de Rohingyar murubbi dahayare. Arkanor maze añára tuáñrare mariyore hók loi di no faijjum, tuáñrar gun tuáñra loge hen koiyore Amerikaye zuwab diba lage ne. Zuwab diye ne no, tuáñra fuziso goi, funiso goi. Hotá buzí faijjó né? Zuwab diye ne no de, funiso goi. Buzí faijjó né? Gom ói zagói báiyain, hoijja fásar dibolla cesta no goijjó. Ekzonottú ekzon hom no buzíyo. Tui zodi ekkán hoilé, mui diyan hoim, tui diyan hoilé, mui sairgán hoim. Ekzone eddúr lamile, ar ekzonottú kein lama fare no né, hañçu lamile, kein lama fare no né, endilla ari. Fásad goríbolla no saiyó, ar bát hoó de cúndor gorí hoó. Fásad gorí añára faidat hoddúr dehá de, nuksan hoddúr foóñsi goi. Ín nizor gún nize báfo. Sappal ore bon gorí félo. Tuáñrar bafor dinna sappal ziyán asé, yían ore bon gorí félo, meherbani gorí Allar waste. Ar Malaysiar maze ziín niki ola fatari gorór, báiyain, tuáñrare beci cúndor gorí mana gorír. Eçé Malaysiar maze fuain asé de ín héddur bekun no. Zolor bútore táki, mura bútore táki, ere bidibi giri gori social media sára de tarare hoódde. Bak gori ar di muúntu fori zaibi goi, fuaindóttu komot hári faribi. Gal baijja bon gori féla goi. Ekzonore ekzone attack gora bon gori féla goi. Cúndor gori mana gorir. Eddur óile buzí faijjó báiyain, cúkuriya zanair. Tóile yala ekkana gori ore Bangladecor ekkana hotá onorare añí cúndor gori ore dahái, onora daháile cúndor gori fúni fariba. Rohingya zatir ziín niki hókolla ham goribo, Rohingyare cánti dibolla duñredde ziín murubbi ókkol asó, han bori fúniyo, hanor maze saf gori ore bótor gola di fúniyo, iín fúnaiya maiyafuain inor hotá, añárar maa boinain inor hotá fúno. Endilla asé, laitta aiyóre duar kúl, en hoó. Te duar zodi no kúlen hoilé añár zamaire fitte yara gottú dui tin matta. Te tiya gunari loiye, tiya gunari zodi no dosen hoilé tor zamaire ere táite no diyum. Añár keén sotorottú hoóidde. Te beci nirjaton goijjé. En maze egede egede maiyafuaindóre endilla gore de, rait biyale gori gori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí keén sotorottú hoóidde, en maze iya sotorottú. Añáre en maze osahai manúic añáre en maze nirjaton gorer. Assalamu alaikum. Añáre en maze uggwá maiyafua loi, uggwá cóto maiyafua loi hoijja di, hoijja di, en maze bisar di. En maze hoódde, tor tiya 20,000 tiya de, tore bisar man nai goitte di. Ere tiya 20,000 tiya di, en maze to añáre nai goitte no de, aró maiyafua uggwáttun ahodún hái, añáre maitté rokká goijjé. Te añára beci nirjaton gorer, añára yián tuáñrare zai. Assalamu alaikum. Tará inde en maze no sai. Tiya tola hari hari en maze beci beci hari. Tiya, en maze cúndor gori tola hari hari notun maincóre sabasi dise. Tola hari hari. Hér maze onoráre zulum goijjé de añár babote tuáñra bisar só náki ar ki só? Hér bid hari, far hari hari tola bisar só de yián sóiyi náki bul? Hér maze ibáre tuáñra só né no só? Fúni faijjó, baf báiyain, maa boinain, tuáñra ze social media mazé deikkó bálla, fúni faijjó no. Añárar maa boinain de ki hoitó sádde fúni faijjó. Ín idór eddin, dui din agor video tuli no tuáñre dibo. Tóile tiañ ye 20,000 tiañ loiye, nirjaton goijjé, maijjé. Tiañ loi baade yó añár bóin ibáre ar nai no de. Tói yiánor mane ki buzí faijjó tuáñra? Ítara to mon zaccíl de hén maze, ítara to, ar to tuáñrare báñgi hoó foré de, báñgi no hoilé tuáñra buzí no faribá de tolla. Hotá buzí faijjó né? Hén maze ítarattu 20,000 tiañ loiyóre híbar fúañti, bóin híbar fúañti gúm zai no fare de tolla, híbare ar nai no de diya. Ebbe direct real hotá hoóidde nai. Ín Rohingyar fítorot honó 10 zonor dhoóñr maze ziyé, kessú maze óiye, hén maze óiye, hín hítarattú hén gorá foré de. Te bóinne hoitó sádde, añáráre nirjaton gorer, añárar maijjé, añárar zamaire maijjé, tiañ ye 20,000 tiañ loiye, te añára de asé to ar nai no de, Toi bisar dase hoódde tiañ háiyer uore tar motto ar zonora dibe hoijja dibe ar nai diye. Tóile itattú monca accíl de, ibar loi gúm zaite mone accíl. Te gúm zai no fare de tolla tiañ 20,000 ibá borbad giyé dibo. Báñgi dilam diri tuáñrare. Yián masala. Dekí faijjó, sai faijjó. Tóile kemp hótoror mazé iín no. Tóile yián ke solve gorí ere Rohingya zati baf báin dóre hotá hoi. Hotá gollot óile hoi aiccó. Hotá zodi gollot óile tuáñra hoi aiccó. Ki Mog bagi goródde zulum, niki tuáñra Rohingya goródde zulum, ar ekkana gorí hoi aiccó sai. Koumor muúntu tuáñra murubbi ókkol de tará ekkana hoi aiccó sai. Ki tuáñra goródde zulum, ki Mog bagi goródde, ki Bormar military goródde, niki Rohingya goródde zulum, yián hone goródde ekkana gorí hoi aiccó. Ar yián ekkán, ar dusra lomboror mazé tuáñra hodún ziín niki saf sutara manúic ókkol online or mazé neiliyóre añára kemp thánda gorí félaiyi buli hoiyóre ziín niki abas dile murubbi ókkol. Te tuáñra hoçé? Nam no loir báiyain, tuáñra guccó no faribá. Ziíne hókkolla abas dór buli hoiyóre, hókkor talim dila, te kempor mazé iín tuáñra sóge no dekó ni? Há? Te Arkanottú manúic ókkol alimottu tuáñra laga diyóre fulicor átot dóri diya bodde. Te manúicottú gunari lodde iín hoçé giyé tuáñra no dekó niki tuáñra? Tuáñra házir no óile sóge no dekó de ni? Asóror baade óile híinore ki hoó de, há duwa na hoó de na? Te tuáñra no dekó, há duwa no buli hoó ni tuáñra? Maincé goré de híin no dekó. Te ar motto duniyar muúntu aiyóre honikka nam no dóriyo, añárar nam no dóriyo, añára koumore beci cánti ainní, beci maramari ebbe thánda ói giyé goi. Te híin hoiyóre duniyar koumor muúntu abas kala do. Há? Oba, aijja iín añára buzí fari, añára gura fuain no. Buijjó na? Tuáñrare añára hoitó sailé ehón hóraf ói zaiyum, kiyólla duniya yiánor mazé hók hotá hoó de yián beci tita báiyain, beci káre. Hók hotá hoó no fare. Buzí faijjó na? Tuáñra zedún niki murubbi ana goró, zedún niki lidar ókkol, zedún niki Bangladecor kemot, tuáñrattú 24 gónta Bormacir giyal. Etolla tuáñra muúmikká omorang successful ói no faro de, kiyólla one honókka bisar diyé, bisaror mazé maiyafua cúndor óiye, tuáñrattú gal tainto mon, dud tainto mon, iba corom zaga dóitto mon, tuáñrattú Bormacir fikir beci. Buijjó na? Etolla tuáñra honókka de muúmikká, tuáñrar bútore nizere nize bisar nai de, etolla tuáñrar bisar honikka, tuáñrar bisar no ódde, tuáñrar bisar honikka no ódde. Tuáñrattú beggúnottú Bormacir diyan de etolla. Ar zonore mari háibar fikir de etolla. Ar zonore suwara háibar fikir. Nize tuáñgore, nize dhoóñr manúic kuwalai fikir híyan de etolla. Tuáñra zindigir mazé, zindigi háyator mazé zettór saf sutara manúic, zettór folwan óibi, zettór elómdar foññaci, zettór ebbe duniyar hédun elóm tui foilleyó tor bútore hákikot no táile tui honódin muúmikká zai no faribi. Buijjó né? Duniya yiánor mazé uggúa zati, uggúa zatittú, ze honó uggúa ammiyottú, uggúa dhoóñr elómdar óiye, foicá ola boinne, manúic íbaye ki golla goré de, kiyólla goré de fonna iín. Ar hodún lamattú gura gara ziín pablik asé, faijja decitta baf báiyain egana goijjé ziín asé, hétara cánti faibólla. Yá tuáñra zodi Rohingya zodi fonna fori bade zodi Rohingyar fundor mazé zodi bac dór dóri gile, to koume tuáñrare zuta no maribó né? Koum agor dóil bekun nai, agor dóil hédun adá nai. Adá tákite buli tuáñra gori faittá de. Buzí faijjó né? Báiyain, buzí só obosta. Tóile Rohingyar ham muúmikká ki zaibó, ki no zaibó? Allar waste tuáñra buzí faribá. Cúkuriya zanair, maa boinain, baf báiyain, hotá lamba ói zargói, lamba ói giyé gói, yá uddá. Allar waste tuáñra Rohingya zati baf báiyain zedún asó, eçé honó ekkán rasta nai báiyain, tuáñrare Bangladeci yó tuáñrare kessú gorí di no faribó, modot gorí faribó de. Tuáñrare honó kabba kula zammagar maincé kessú gorí di no faribó, háiddo di hó, hó, waicca táile tuáñrare kessú háiddo di faribó de. Buijjó né? Toi nizor hók nizottú loite, nizottú mari mori no loile, honó ottór mazé nizor hók no fade, yián demakor mazé ano goi. Cúkuriya gorir báiyain. Id mubarok diya foribó de, hotá beci sede bede ói zargói. Bec kom óile maf gorí diyo. Muúmikká fúniyóre gom lage de óile areggúa báiyore foóñsai diyo. Hók edde nahók batel inore forók gorí baade. Beci beci cúkuriya gorir. Maa boinain, baf báiyain, beggúnore añár torfóttu ar motto Id mubarok. Id ul Adha. Allah taala hár báiyain, maa boinain beggúnore nizor Arkanor hókkor báiyaindóre muhábbot goríbolla Allah taala dilor mazé toufik nosib gorouk. Beci beci cúkuriya gorir, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.